Yutol Alcantara tumira. Sayang. May foul. 29 Abordo. Abordo foul. Abordo foul. Alcantara nasa free throw. Pasok. Unang tira ni Alcantara pumasok. Pangalawang tira ni Alcantara. Kapos. Pangalawang tira di pumasok. Rebound ni Kuntan. Ay, nakagano. Walang kala mo na. Nasa likod siya eh. Kamsilor. Kamsilor ba? Kamsilor. Binigay kay Isbra. Binalik kay Cardinal Pumik. Binigay kay Christy tumira. Patay. Ang naglason sa banga. Iikot si Morga. Murga. Ikot yan. Murga. Ditribol to. Piso! Cardinal liap di pumasok. Rebound by Kunsio. Binigay Patay. kay Christy. Wala rin. Patay naman. Rebound by Alcantara. Morga, pasok mo. Murga to sumagi. Patay. Di pumasok. Abordo rebound.